Tabiatnıñ aqiqiy mücizesi, qayalar, qobalar, uçansuvlar ve minerallı suv çoqrağı. Bütün bu Kamyanka özeni vaidisi meydanında. O, Lviv vilâyetiniñ Skoliv rayonında yerleşe. Bu acayip yer aqqında nevbetteki levhamızda. Uçurımlı qayalı yalılarnen dare şekilindeki vadiy. Kamenka özen yatağında bir qaç uçansuv, olardan eñ balaban soyu tabiatnıñ unikal abidesi kibi Skolinskiy Beskıdı milliy park terkibine kire. Bu yer suv astında qalğan vaqıtlar da oldı. Şunıñ içün o em acayip, em de telükeli. Afta devamında şiddetli yağmurlar yağğan zaman suv vadini bütünley basa edi, amma turistler bundan qorqmay. Bayır capında dülber 20 metrlik qayalar, olar 55 million yaşında. Dağ sırtında ise taşlar bölüginde dere peyda oldı. O yerde bulunmaq qorqunçlı, iri taş parçaları şimdi yerinden yılışacaqlar kibi duyuğı peyda ola. 1915 senesi qayalarnıñ birisinde yerli sakinler unikal yazı qaldırdı. Qaya üstünde yazı, Seçevi streltsi hatırasına. Soñra şuralar vaqtında bu qaya yoq etildi ve bu yazını tek fotoresimlerde, arhivlerde köre bilemiz. Yolnıñ sol tarafında köstergiç, Juravlıne, oña daa bom-boş göl deyler. Töpege tik yol ve köz ögünde bir havuz açıla. Suv qoyu tüslü, amma şeffaf, tepesinde ise hucur puskalar. Göl kükürtli gidrogen çıqara, mına onıñ puskalarını biz köremiz, şunıñ içün mında balıqlar yoq. Hucur gölni körmek içün bütün Ukrainadan turistler kele. Priyehali iz Odessy. Odessadan keldik. Ne içün bu yer? Çünki o pek meşurdırlı. İnternette de onıñ aqqında pek çoq malümat. Mına öz közümiznen körmek içün keldik. Uçansuv bir qaç kükürtli gidrogen çoqrağı bar. Bu suv büyrek, azım hastalıqlarını tedaviyley. Uçansuvnıñ bir qaç kükürtli gidrogen çıqarığı bar. Bu suv büyrek, azım hastalıqlarını tedaviyley. Mında pek dülber yerler bar, dediler. Bu yerde birinci sefer. Lviv vilâyetinde güzelliknen keyflenemiz. Ukraina uçansuvları, elbette, pek unikal ve acayip. Uçansuvlar yanında turistler içün raatlıq yer abadanlaştırıldı. Bir kün içinde Kamenka özeni vadiysini yüzlerce adam ziyaret ete. Ülkeşınaslar ise Ukrainanıñ yedi tabiat mücizesi aktsiyasında iştirak etmek içün istek azırlaylar. Vadiy ğalip qazanacaq, dep inanalar.